1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 18. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 18. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ ha pa le September, October, November leh December, baˬ baˬ k'oˆ ve ha pa awˇ maˬ chi, awˬ kaˍ awˬ nu ve ha pa maˇ shiˍ law. Caˬ lawˬ miˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o, September ha pa htaˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Teˇ hkui October htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ chaweh, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ cawˬ ve November ha pa awˬ hk'aw te tuˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o December htaˇ te ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ ha pa chi lehˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. Teˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ sha hteˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve yehˬ mvuhˇ hpe teˇ htehꞈ chehˇ leh, yehˬ miˇ ehˉ te leh yaꞈ k'aw lonˉ nyi peuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw lonˉ jaˇ lo cawˬ taˍ ve awˬ peuˬ taˆ a le aˬ hmaˆ baˬ kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ chi awˬ g'aˆ hpfuhˆ gaˆ hpfuhˆ chehˇ mawˬ ceˇ. Awˬ peuˬ taˆ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yehˇ g'a ve awˬ k'awꞈ leuˆ tawˆ leh yehˇ tuˬ awˬ pon, aˬ hmaˆ g'awˆ paˍ, awˬ peuˬ taˆ g'awˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve mawˬ leh sha hteˇ lonˉ chi htawnˍ ma k'oˆ le, Po htoˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ leh, oˇ kaˬ lo aˬ hmaˆ awˬ peuˬ taˆ awˬ hk'aw ca g'awˆ toˇ ve chaw maˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ paw sha ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, oˇ awˬ peuˬ taˆ g'awˆ chehˇ ve haˍ g'awˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'e te g'awˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ mvuh g'aꞈ buiˇ keu te leh, aˉ poꞈ g'aꞈ maˇ veuꞈ vehˬ, haˍ htawˇ a tzuhꞈ keu te leh chaw g'uˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpanˍ k'ai ve yoˬ. Aˉ kuˬ leh k'awꞈ hpanˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ haˍ g'awˇ tcuh laˇ kaꞈ, ngaˬ chaw g'uˇ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chaw g'uˇ paˍ chi g'aꞈ k'awꞈ k'ai chehˇ, aˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ awˬ iˉ awˬ iˉ awˬ te leh, chaw naˍ taˆ ve kanˉ teˇ hkeh k'awꞈ k'ai laˇ ve yoˬ. Chi lehˬ kanˉ htiꞈ daꞈ leh, teˇ maˇ heˆ k'o shaˍ kehˬ leh kanˉ htiꞈ daꞈ leh chaw teˇ g'aˇ naˬ ve pa taw shiˉ yoˬ yuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ chaw g'uˇ hpehꞈ kaꞈ, chi hk'e le naˬ ve chaw maˇ hpehꞈ tcuh laˇ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chaw g'uˇ g'aꞈ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw naˬ shiˉ yoˬ lo k'awꞈ gaˬ ve na, yawˇ zuhꞈ ve kuiˬ awˬ paˉ lo ve teˇ g'aˇ chi suh sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ naˬ leh shiˉ yoˬ lo g'a chehˇ a kaꞈ, ngaˬ a shaꞈ maˇ g'a suh sheˍ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ puiˉ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, chaw suh ku ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Maˇ suh leh a shaꞈ teꞈ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 15, 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. 34 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ, 34 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ na yuˬ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ geh teˇ geh G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh-a veuˬ tehꞈ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon tawˇ hkawˇ chi hk'e te yaw taˍ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-o tehꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve le. Awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh-a. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ yaw chehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ ceuˬ, teˇ nyi teˇ ceuˬ, teˇ nyi teˇ ceuˬ te hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 38 maˬ, ka naˉ 4 leh 6 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve laˇ. Nawˬ shiˍ jaˇ ve k'o, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ-oˆ. Miˬguiˬ oˇ ve hk'aˬ hui cawˬ cawˇ ve htaꞈ dawˇ cheˆ shehˍ hpaˇ a shu le. Tehˆ nyi tuˬ ve aˉ caˇ hkehˇ htaꞈ a shu g'awˬ hteˇ taˍ ve le. Chi htaꞈ nawˬ k'awꞈ yaw hk'aw laˇ hpehꞈ-aw laˇ. Miˬguiˬ htaꞈ kanˬ chiˇ taˍ ve yehˬ hkuiˉ dawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ ti piˇ taˍ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ a shu teh taˍ ve le. Chi ve Yawˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha na nyi piˇ-a ve, Ngaˬ te hpanˍ htaˇ nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le k'o, Yawˇbaˆ, nawˬ ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e k'awꞈ na nyi leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ chehˇ ve chi k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te hpanˍ leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ ve leh k'awꞈ htehꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ ve maˇ loˍ, yuˬ baˬ tuˬ ve maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ chaw te htehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ maˇ cawˇ tuˬ te chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e lonˉ te ve lehˬ, chaw ponˬ tuˬ paw ve naˉ, chaw hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ te ve, to shaˆ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ te ve teˇ hpaˍ te ve le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ te hpanˍ htaˇ, ngaˬ hui hk'awꞈ chehˇ ve le tehꞈ G'uiˬsha na nyi laˇ chehˇ ve, na nyi hkawˇ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, nawˬ ti mi hk'aw caˬ ti keu-a ve, hk'aˬ hk'e te yeˬ la ve le, hk'aˬ hk'e te awˬ oˍ la ve le, hk'aˬ hk'e te awˬ nu tawˆ leh awˬ shiˍ maˍ la ve, hk'aˬ hk'e te heh la meh la ve le, nawˬ shiˍ laˇ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le, a shu haꞈ shaˉ ve le k'oˆ na laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui hk'awꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve, te hpanˍ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui chaw teˇ chiˉ kaꞈ ca k'oˆ tuˬ, ca htehꞈ, ca k'awꞈ lawˬ htehꞈ tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ chaw teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ maˬ tiˉ chaw yaˇ hui te tuˬ cawˬ la ve yoˬ. 92 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ, 95 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 2 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ-e leh, yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ to kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ yawˇ, chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ te teh taˍ peuˬ ve, ready hpehꞈ-aw ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ a seh teˇ hpehꞈ-aw ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te peuˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw, taˇ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve, hk'aˇ ve, tawˇ k'awꞈ shaˍ ve, chi ve maˇ heˆ, oˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw taˇ cawˬ piˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'a peu-eˬ te taˍ peuˬ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a mui caˇ chehˇ ve pa taw, chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te chiˇ mvuh ve htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ceˇ. Ngaˬ hui maˇ chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ biˇ leh laˇ k'o biˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw ngaˬ hui chiˇ mvuh piˇ-a htaˇ, chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi leuˉ leh k'awꞈ ba tawˆ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui chi hk'e na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'a hpuˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ htaˇ, naˬ gawˬ htaˇ, ပြဿနာ pa haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ sho k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve law. Teˇ ceuˬ le le k'o, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve hawˉ, yehˬ daꞈ ve g'a chehˇ htaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ htaˇ, saˍ kehˍ awˬ suhˉ g'a htaˇ, liꞈ awˬ htaˇ, awˬ bon g'a htaˇ, g'a maˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, chehˇ sha htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, lehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ-oˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ve Chiˇ mvuh liꞈ 34 htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Daˍviˆ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 34 chi ve yawˇ bvuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ lawn lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ ve, Daˍviˆ Sawˉluꞈ awˬ maˇ paˍ hpehꞈ-oˬ, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ aꞈ nyi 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 leh, Daˍviˆ aꞈ shawˍ tehˇ shawˍ tehˇ nyi leh, Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ Daˍviˆ awˬ meuˍ awˬ meuˍ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve hkawˇ a shaꞈ na k'o, na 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 sheˍ k'o, awˬ yaˇ miˇ aꞈ heuˆ tcuh leh awˬ maˇ paˍ te tcuh-oˬ ve a kaꞈ hkawehˉ la ve, Daˍviˆ chi teˇ nyi gaˬ k'o jawˇmawˇ teˇ g'aˇ te tuˬ ve, Daˍviˆ chi teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ ve chehˇ kuiˬ aꞈ veh la tuˬ ve, chi hpaˇ cawˬ tcuh maˇ hpehꞈ k'oˆ leh Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ jaˇ ve pa taw, Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ laiˉ pawˆ te ve htaꞈ pa taw Daˍviˆ g'a hpaw tawˆ-e ve, hpaw tawˆ-e ve awˬ hk'aw lo Aˍbiˇmaˍlehˆ paw hkuˇ geh lo gaˬ ve yoˬ. Aˍbiˇmaˍlehˆ paw hkuˇ geh lo gaˬ htaˇ, Aˍbiˇmaˍlehˆ kaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Daˍviˆ hpaw la ve tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Hpaw-e ve k'oˆ chi awˬ chawˇ maˇ shiˍ k'ai, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai ve. Chi pa taw yawˇ a htoꞈ ma caˇ tuˬ cawˬ le k'o, paw hkuˇ a taˇ ve caˇ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'o, Daˍviˆ awˬ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ laˬ k'oˆ heˍ piˇ-a ve maˇ heˆ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve. Chi pa taw ngaˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, bon yehˬ hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ caˇ hpehꞈ ve hkaoˍmonˇ a caˇ piˇ ve le. Gawˇliˇyaꞈ ve k'awˍ peˍ htaꞈ tawˆ cheˆ htaˇ yehˇ ve aˉ htaw kaꞈ oˇ kaˬ lo teh ve, oˇ ve kaꞈ Daˍviˆ k'awꞈ yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ k'awꞈ hpaw-e le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw Gaˍtaˆ jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh lo hpaw-e ve yoˬ. Gaˍtaˆ jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh lo hpaw-e leh oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi awˬ Daˍviˆ a maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ leh maꞈ poˍ teˇ hpaˍ chaw Daˍviˆ a shiˍ ve. Chi ve Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ lonˉ Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ? Sawˉluꞈ ve awˬ maˇ paˍ Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ? Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ Daˍviˆ awˬ meuˍ meuˍ k'oˆ chi hpaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ kawˆ jaˇ-oˬ. Yawˇ hpaw-e kuiˬ ca maˇ g'a ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ ciˉ g'uiˬ g'awˬ hpeꞈ tawˆ leh yawˇ paˇ tcuhˇ k'a ciˉ g'uiˬ hpfuhˇ-e te leh oˉ k'oˍ g'a le, jeꞈ meuˇ g'awˬ hkaˆ pfuhˍ ve leh g'oꞈ pa gaˆ leh le chaw g'uˇ hk'e le g'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e le maˇ te k'o, Aˍhkiˆ jawˇmawˇ chi yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve. Chi pa taw yawˇ kawˆ jaˇ pa taw chaw g'uˇ hk'e le te ve yoˬ. Chaw g'uˇ hk'e le te leh, Aˍhkiˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ geh chaw g'uˇ pehˇ jaˇ. Chi hk'e ve chaw g'uˇ ngaˬ geh taˇ shiˍ laˬ haˉ shiˍ hpaw-e k'oˆ leh Daˍviˆ chi teˇ kaˬ lo k'awꞈ hpaw-e ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ Aˍduˇlaˬ haˉ k'oˍ hk'aw lo ca k'awꞈ hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ lo hpaw vaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh 34 chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, hk'aˬ hk'e htaˇ le, hpaw toˇ chehˇ htaˇ, kawˆ jaˇ chehˇ htaˇ, chaw g'uˇ hk'e g'a te-a chehˇ htaˇ, haˉ k'oˍ hk'aw teˇ g'aˇ ceh tiˉ gawˬ cu gawˬ pehˇ awˬ chawˇ paˆ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpaw vaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bvuhꞈ-a ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ 34 htaꞈ g'aw k'o, Daˍviˆ hpaw vaꞈ leh Aˍduˇlaˬ haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ-a leh bvuhꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ chawˇ paˆ maˇ cawˬ leh, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh, g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 25 leh 27 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo yuˇ nehˬ bon maˍ ve pa taw, neˇ geh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ pa taw, oˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi hpu maˇ g'a-o leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hkawehˉ leh, maˇ heˆ maˇ heˆ ca k'oˆ taˍ leh, hpeh tiˍ leh jawꞈ hpehˇ leh, htawnˍ hk'aw lo haw tiˍ-a piˇ ve, taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh-a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hiˆ jaˇ la leh htawnˍ yehˬ miˇ teˇ hpaˍ hpaw peuˬ ve, deˬ hkuiˇ k'aw laꞈ k'awꞈ kuiˉ-a teˇ hpaˍ hk'a peuˬ aꞈ k'ehˆ tawˆ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve, jawꞈ hpehˇ-a ve, lehˬ ca poˆ te leh jawꞈ-a ve, iˉ mvuhˇ jawꞈ ve awˬ caˆ te jawꞈ-a ve, cheꞈ naˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ heˆ g'a hkanˍ ve, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, chi hk'e te jawꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ taˇ le, naˍ taweh te leh jawꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, maˇ heˆ heˆ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ mvuh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nehˬ kaꞈ g'a ponˬ-e ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e taˍ ve law. Naˬ leh zaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ naˬ maˇ gawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve, awˬ lawn k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi-a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yawˇ a hkaw aˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maw laˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ ve yaꞈ k'aw te a laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui a ga laˇ paˍ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, aˉ hteꞈ yuˬ leh aˉ hteꞈ awˬ tuˉ tiˍ keu maˇ g'a k'oˆ ve, aˉ hteꞈ yuˬ leh aˉ hteꞈ tuˉ tiˍ maˇ la tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ pa taw, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ pon, ngaˬ hui maˇ te kaꞈ g'a ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ chaw shaˍ lonˉ teˇ hkui teˇ g'uˬ suhˍ k'ai awˬ naˉ, shaˍ lonˉ Muller tehꞈ meh ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ leh yawˇ suh ve teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ce. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ tan hkanˍ suh leh ngaˬ awˬ pon k'awꞈ te laˇ leh, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ce. Peuˬ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ k'ai leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu maˇ chaweh bvuhꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ce. Peuˬ k'o, shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ geh lo k'ai leh, shaˍ laꞈ lonˉ nawˬ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ taˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto taˉ laˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ ce, k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ce. Peuˬ k'o, awˬ pa awˬ e geh k'ai leh ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, ngaˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hu uiˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ ve. Peuˬ k'o, shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, ngaˬ hui maˇ shiˍ htaˇ shiˍ la puiˉ la tuˬ maˍ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ k'ai leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ce. K'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve leh, chiˇ mvuh ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi ve ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chaw shehˆ moˍ cawˬ ce. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e le ve teˇ hpaˍ le, teˇ maˬ nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve chaw htaꞈ taˇ leuˉ. Teˇ peu-eˬ g'a caˇ jaw kaꞈ awˬ bon taˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ, nawˬ haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ, nawˬ naˬ htaˇ gawˬ htaˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve chaw htaꞈ taˇ leuˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ, nawˬ naˬ htaˇ gawˬ htaˇ, nawˬ haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ taˇ leuˉ k'oˆ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ tuꞈ hkanˍ tuˬ, nawˬ naˬ tuˬ gawˬ tuˬ, nawˬ haˍ tuˬ g'awˇ tuˬ te laˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ taˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ leuˇ cawˇ ve le k'o, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o, heˍ laˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ heˍ maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ heˍ laˇ jaw ve pa taw, nyiˇ pawˆ k'awꞈ heˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, heˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 30, ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ Laˍbaˍ geh lo awˬ maˉ meuˍ leh, awˬ yanˇ maw la ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma nyiˇ, awˬ miˇ ma awˇ g'aˇ le, yaˇ paˍ 11 g'aˇ hk'a peu-eˬ leh ceˇ paˍ caˍ ma shiˍ leh k'oꞈ-e yoˬ te ve htaˇ, awˬ puˍ chi maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh sheˍ. K'awꞈ caˉ leh hawˉ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˉ pehˍ tcuh ve, awˬ shiˉ pehˍ ve kaꞈ htu htu saˇ saˇ yoˬ le. Nyi ma Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, yawˬ ehˉ naˆ ehˍ ve leh aˉ cheꞈ gaꞈ ehˍ ve k'oˆ ve law. Yawˬ ehˉ awˬ naˆ ehˍ ve maˇ cawˬ. Maˇ ve Liꞈ hpu k'o, nyoˬ, nyoˬ, a nyoˬ yaˇ k'oˆ a ve le. Laˇ huˍ ve k'o naˆ ehˍ ve k'oˆ a law. Nyi shu ve aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ leh gaꞈ tcuhˇ ve aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ a htaˇ, laˬ baˬ ha lehˬ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, aˉ cheꞈ leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ naˆ ehˍ ve leh aˉ cheꞈ bvuhꞈ e ve k'o, chaw tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ leh ha lehˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yaˍkoˆ chi yawˇ ve awˬ puˍ yawˇ htaꞈ heˍ laˇ jaw ve htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ leh, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ lo lehˬ, suhˆ teˇ ceuˬ cawˬ ve suhˆ k'aˉ oˇ ve htaꞈ awˬ guiˬ k'oˆ hk'ehꞈ leh oˇ kaˬ lo choˆ a piˇ ve. Oˇ kaˬ lo awˬ shawˍ chaw ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ k'o naˆ ehˍ hpehꞈ ve ceˇ, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ k'o bvuhꞈ tcuhˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi leh chi hk'e hpehꞈ g'a awˬ hehˉ laˇ tehꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ chaw Yaˍkoˆ ve tiˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yaˍkoˆ chi hk'e te ve le. Yawˇ ve awˬ puˍ chi yawˇ htaꞈ heˍ jaw ve, maˇ suhˍ hk'awꞈ muiˬ k'o, awˬ yaˇ miˇ piˇ laˇ k'oˆ leh, maˇ suhˍ hk'awꞈ muiˬ a ve a, piˇ laˇ ve awˬ yaˇ miˇ awˬ viˉ ma Leˉaꞈ hpehꞈ ve law. Yaꞈ taw, Laˍhkeˍlaˆ piˇ laˇ k'oˆ leh maˇ muiˬ a ve a, Leˉaꞈ piˇ laˇ leh yawˇ beuꞈ leh k'awꞈ caˍ piˇ a htaˇ, suhˍ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Laˍhkeˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh suhˍ hk'awꞈ, hk'a peuˬ 14 hk'awꞈ muiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ lehˬ mawˇ jeˬ ceˇ caˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ pa awˬ e chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ heˍ laˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ k'o taˇ beuꞈ. Chi hpaˇ chi ma heˍ puiˉ a mehˍ k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo, Yaˍkoˆ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ tiˉ juˆ laˇ ve, venˇbaˆ taˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, taˇ beuꞈ le. Cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ taˇ beuꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi a shu yawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. G'uiˬsha tiˉ shiˍ ve, a shu yawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shu mawˬ ve, shu k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hk'a shuˍ ehˍ kuˉ e te chehˇ ve Daˍviˆ geh lo, juˇ feuꞈ taˍ lonˉ htawˆ leh Naˍtanˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ leh, a poˍ teˇ maˬ hk'ai maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ shawˍ taˍ ve. Teˇ nyi htaˇ haˍ g'awˇ yaˇ geh lo hkehˉ chaw ca geuˆ la leh, paw sha paˍ chi yawˇ ve yawˬ ehˉ maˇ tiˇ gaˇ leh haˍ g'awˇ yaˇ ve yuˬ leh tiˇ caˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve chi teˇ pun k'o awˇ pun g'a yawˬ ve yoˬ tehꞈ Daˍviˆ caˍ htaˇ, Naˍtanˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha lehˬ nawˬ maˇ mawˬ kuiˬ lo te ve kanˉ htaꞈ chaw yaˇ mawˬ kuiˬ lo hpeuꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hpaˇ lehˬ nawˬ yoˬ. Daˍviˆ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Naˍtanˍ chi laˬ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ chi maˇ beuꞈ law. Yawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na nyi. Weˬ hpanˍ laˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yuˬ law k'o, gu kuiˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ bon uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ laˇ ve, chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui huˉ yiˍ puiˉ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Yoˇsehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ piˇ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi tehꞈ maˇ shawˍ piˇ ve, hawˉ caˇ piˇ ve, g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ yawˇ awˬ pon hkanˍ yaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ, Yoˇsehꞈ yawˇ hkui sheh hk'oˆ yawˇ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ bon uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to maˇ te yaꞈ ve kaꞈ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ laˇ ve pa taw, Yoˇsehꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a loꞈ e ve tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve naˬ jiˇ mvuhˇ hpehꞈ haˍ chehˇ haˍ cawˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve lehˬ, ngaˬ hui leuˉ leh uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve law. awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te taiˍ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16 te leh 18 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ jaˇ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ te g'a piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.